السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي جعل الموت محلا للاعتبار، وموطنا للازدجار، ومجازا إلى دار القرار. وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار، كتب على نفسه كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذي الجلال والإكرام. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وخليلنا وكريمنا وأستاذنا محمدا عبده ورسوله، هو القائل: أكثروا من ذكر هادم اللذات. صل اللهم وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من سن بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد. Maisilamu watukufu mdjihundrao harimwa ze ntsanantsa za ulimengu. Maisilamu watukufu mdjihundrao harimwa wo mdji mtukufu wa Usiwo. Maisilamu watukufu, ngarirengao shabaha shinu ni occasion yinu he ismi yaho mdji wa Valence, ni ismu yahe mafundi yaho mdji wa Valence, ha upveha na uhanyisa pvwamwedja le tanga ikao ndo larema ye daula ya Komori, yarema wo mdji wa Usiwo, yarema wo mdji mtukufu wa Valence, yarema he piya yahe maisilamu, ho mfariki dunia wahe mwananyasi mze wahatru Mmadi Mwinyi, Mnyezi Mungu yadjumheze daraja hudjumwa ze daraja zahahe, yamughufirilie madhambi yahahe, yake pvamwedja ne rehema yahahe hata usiku yadjuko honana na Mnyezi Mungu yendje mbepvoni pvwatsina hisabu handza ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maisilamu watukufu, ndjahima pvanu usiku wa leo unu ha hudja ndje ntowe waadhi. Sa tsidja pvanu ha urenga dakika ntsashi, ha udunge amri ya Mtrume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yarambia ukaya: أكثروا من ذكر هادم اللذات, na mfanye windji wa uvumbwe mauti. Na udunga ye hadithi ya Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, الذي رواه أبو داود والترمذي, yamba ukaya: اذكروا محاسن موتاكم وكفوا عن مساويهم. Na mvumbue ze ndjema zaho wafu wahanyu, mruwe mdaze mtsivumbue ze mbi zahao. Harimwa riwaya yodjina sahiha, Mtrume sallallahu alayhi wa sallam hamba ukaya, mtsilapvize, mtsishafue owafu wahanyu, ha ukaya opvahanu ikao ndo walio, wahisa wahundrana na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wahundrana ne ze amali zahao, reka ndjema, reka mbi. Maisilamu watukufu, ikao ndo mridungao harimwa ye video yinu, karina hamba ndrongo isidjuridhi ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizo, eka dja zinu zidja, ikao Mnyezi Mungu hazithibitisha harimwa ye Qur'ani yamba ukaya unu mswiba, وأصابتهم مصيبة الموت, wahundrwa no mswiba wahe mauti. Hizo ho mswiba unu Mnyezi Mungu harambia ukaya, owakahiri nda wala ikao, eka wadjilwa na mswiba dja unu, huhamba le kalima lambwao, إنا لله وإنا إليه راجعون. Hizo ngarambao haswa ntsi pia uka, إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا بمصيبتنا واخلفنا خيرا منها. لله ما أخذ ولله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل. Ngarambao ukaya إنا لله, si wa Mungu, وإنا إليه راجعون, no hahe ndo ridjoka uredjei. Ifasiri ya uka si wa Mungu no hahe ndo ridjoka uredjei, ifasiri ya ukaya si milki ya Mungu. Wakati mwanadamu yahamao makazi, mwanadamu ya déménagéo, yarontso nyumba, yende yarenge nyumba iro ndjina, la shaka ya ukaya pvwakana zindru zindji ho dahoni hahe. Bahi zindru zahahe ikao ndo yazihula zaka ho dahoni zila pia zo zahahe. Wakati ikao ndo ya déménagéo, ndo yahamao, yo udjua urenga pia, yo udjua urenga nusu, yo udjua uhantsi pia, yo udjua ufanya he namna yandzao. Sababu, ndapvo yo ukaya zila pia zo zahahe. Kadhalika, Mnyezi Mungu yende yariumba Jalla Jalalu, si milki ya Mungu. إنا لله, si wa Mungu. وإنا إليه راجعون, no hahe ndo ridjoka uredjei. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam hakaza hudjumwa ye dua yinu ya ukaya, لله ما أخذ. Sho sha Mungu isho Mnyezi Mungu yarenga na Mmadi Mwinyi. Sho shahahe. ولله ما أعطى. Sho sha Mnyezi Mungu isho Mnyezi Mungu yarinika. Na ndo wana wa Mmadi Mwinyi. Na nde mdrumshe wa Mmadi Mwinyi, na ndo wananya wa Mmadi Mwinyi, na ndo wandzani wa Mmadi Mwinyi, izo pia zo za Mnyezi Mngu. وكل شيء عنده بأجل. Na haina hindru, haina mwanadamu, ngino wakati wahahe, ikao ngudjo lawa duniani. Maislamu watukufu. Ngarimwombao Mnyezi Mngu yarinike thawabu hudjumwa omsiba nele tanga ikao ndo rilo nalo. Haukaya rilatiziwa na daula ya kamili. Rilatiziwa na dhwamana wa kamili. Rilatiziwa na mdru ikao ko mdzima ndasi illa ndo ukaya hatabiha. Na kadjatabiha hudjumwa zo mdru yafanya, sha hasikitiha hudjumwa omfariki wa mbaba hatru emwananyasi Mmadi Mwinyi. Ikao omfu hahe kadjafa hawade, haka normal hama nde namna ulo normal. Hakana projet zindji zahe maesha hama nde namna ulo na projet. Haka ufikiri ukaya ngudjo hundra harumwa Ramadhani. Billahi. Haka ufikiri ukaya ngudjo kahundra harumwa omwezi wa Ramadhani. Haka ufikiri ukaya ngudjo kawaswili maha djana ndo montsi hama nde namna ritarajiyao hasontsi pia. Sha ye mauti, idja irinike darasa ikao haina mdzima ndasi nguidjuwa ka mauti yeka shindru ufarikisha baina ya muhuu na mtiti. Yeka ufarikisha baina ya mfuma mdji na mna mdji. Yeka farikisha baina ya mtukufu na mbungufu. Mauti yusubuti hadja haparisa wandru ngo harumwa mashuhuli hazingara bwana harusi havuru harenge. Hauka mauti, malakul mauti, haina usiku yo risubushiya nkado ntsanu. Malakul mauti, ngudjuo haina mdzima ndasi, raha ne namna mdru yadjuwao ye mwana hahe. Hizo maislamu watukufu. Ridja usiku wa leo muhe ismu yaho mdji wa Valence ne mafundi wa Valence. Ridje rimdjulizeni le tanga ikao ndo mlidjuwao ye nusu yahanyu. Watsuzidjuwa, wadjuwe ukaya omdji wa Valence ngwao harumwa mwaha wa huzuni, ho mlao wahe mwananyao, wa mze wahao, Mmadi Mwinyi, ha utarajia ho Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, yadjaanlie ko bahari yaliyo nge harumwa rehema ya Mnyezi Mngu hata ntsiku ya kiyama, yadjandje mbepvoni pvatsina hisabu handza ha Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Maislamu watukufu, Mmadi Mwinyi ikao ndo mwishiao woyi, woyi mdru ikao kapvatsi janibu ya wema radjo handza rizivumbuwe illa ndo ukaya ngariparaso ukaya haritrendeya, hau nge mengoni mwa owandru wao. Mmadi Mwinyi woyi mswalihina mengoni mwa waswalihina wadjulihani hao he baina yahatru. Ikao tsidjo subuti nambe ukaya harumwa omdji wa Valence kamili, harumwa emakomori ni wadjuwao kamili, kapvatsi mswalihina dja Mmadi Mwinyi. Kawe hawaswili daraja harumwa uswalihina wahahe na uzingara she vindi sha Mungu. Bayi kwange harumwa le gari lahahe, she vindi shidja, yo urenga she vindi ho garini, ha wallahi. Mmadi Mwinyi ho uswalihina wahahe, ngam mwesheleo hama ndapvaha, wakati ikao ndo radungana hwenda harumwa ye suluhu yaliyo idjulihani hao, bahi rika ho mimbarini, ho turbini. Nele trendwe lidjaya, ye sa lidjaya, zisalamu ngazendao, discours ngazendao. Bahi she vindi shahe lanswiri pvo shahadja, shandzo shende sharohe, tsiono Mmadi Mwinyi tsika karibu naye, harenge she vindi pvala nguswali, hakantsi naye nguswali. Yo dalili yonesao, woyi mwanadamu mra Mungu, woyi mwanadamu ikao yo uhifadhi ye dini ya Mnyezi Mungu, uhifadhi ye swala ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maislamu watukufu, Mmadi Mwinyi, mengoni mwa ze ndrongoo ndjema yakanazo za kidini, yeka tsoswali yadjuha yaroha, bali ye mengoni mwa wandru ikao yeka waswali wo ukantsi wabo mswahafu wasomo ye Qur'ani ha windji. Wala shaka ya ukaya, ye swala ne Qur'ani, شفيعان لصاحبه في قبره. Zo ushafii mndru ho kabrini wakati ikao ndo mndru yahafa. Haku wakati ye malaika mayili wako hudja wandza wakentsi ho zitswani mwa uzise mndru ye masuala, ye swala yo hamba ukaya لا تقلقانه في جهتي. Mtsimshangaze harumwa ye kote yahangu. Eka wandza wadje wakentsi upande mhono mmeni, ye zaka ne swadaka hamba sha tsi le mbili inu. Hauka ye mwanadamu woyi, hakadjumwa utaswadaki, na utowa zaka, na usaidia. Izo nde ze ndrongoo zaka Mmadi Mwinyi. Mmadi Mwinyi kapvatsi madjilisi ya paro djiri Valence hawu emidji ya karibu hawu hata emidji ya hule. Madjilisi ya kudjuliziwayo ya ukanga pvo madjilisi illa ndo ukaya yo henda. Hasaidia ye midji, hasaidia ye misihiri, hasaidia ye mabalazio, hasaidia ezidjofa ye mwanadamu duniani na akhira. Mmadi Mwinyi ikao ndo rimvumbua woyi. Haka dhwamana. Haka dhwamana mengoni mwa madhwamana yaho mdji wa Valence. Haka mnyatengweni, haka mkalimani. Naam, Mmadi Mwinyi ye dhwamana ho dahoni hahe, yo dhwamana hena pvahanu ikao ndo yaliyo. Mmadi Mwinyi hahantsi malezi mema harimwa wana hahe. Mnyezi Mungu yawapva. Mnyezi Mungu hamba wana washe na wana mme. Bahi Mnyezi Mungu hawafikisha Mmadi Mwinyi djumwa ze ndjema za ulela owana hahe, kaukapvatsi mwana harimwa wana hahe yadjuha na malezi mayi ha utwabiya mbi. Wala shaka, yauka Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harimwa hadithi ya Ibn Majah ni jahamani yo, haonesa ukaya haina mndru ikao ndo yaruzukiwa wana wararu wana washe, yahima yawalela ndro, yawanika malezi mema, yawavaza, yawaangaliya omsomo wahawo, bahi nadjukaya owana wawo ngwadjukaya كنا له حجابا من النار يوم القيامة. Ngwadjuka pazia yahahe ntsihu ya kiyama yakeka ndjia harimwa omoro wa jahannam. Harimwa mapvesha yo maradjina, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukaya, haina mndru ikao ndo yaruzukiya wana wararu, wana washe, baada yapvo yawaangaliya ndro, yawalela, yawadundziza wo msomo, yauka wasome wadjuwe Mungu, wasome wadjuwe namna yaukaya washinde waenshi harimwa wo uhayati wahawo, watsike wamezi, watsitabihe. Bahi wana wawo ngwadjoka sababu وجبت له الجنة, yauka mbepvo ipasa pvo waye dju yaukaya ndje mbepvoni. Hizo, owana wa Mmadi Mwinyi ngarishuhudiyao yaukaya, wo mengoni mwa wana wadjuha na malezi mema, owana wadjuha na msomo handza wasome, ha daraja yaukaya, ngamzishuhudizo ha ushuhudiya yaukaya, hata mwaha djana wiyo wiyo, owana hahe wakati ikao ndo wakaundjia harimwa emitihani, ye nusu wakaundjia harimwa ebac, ye nusu nde mitihani ya mbali na mbali, hanipara waye, Mmadi Mwinyi ne luhahe, nende na zunguo wana, ho djumwa ze ndrongoo zahe mitihani ikao ndo wandjiao. Yo dalili yaukaya, waye mndru ikao kadjaliwa za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rende riwazunguwa, baada ya uwazunguwa yapvo, Mnyezi Mungu hawafikisha wahundre ze bac, wahundre mitihani yahawo. Kazidja hisabu, omwaha wa pvili, omwaha wa numeni waundjia, Mmadi Mwinyi, kabla ya mifumo pvanu, haka hanipara. Mabufu, ngamhutsaho muhadjara, sababu kapvatsi tabu mbaba. Hamba ngamnahule madji ya Zamzam. Ndjeni hunike uyasome yapvo. Yadje yake fahamu hosoni mwa wana hangu. Mnyezi Mungu yawatulize ze roho, Mnyezi Mungu yawafikishe ho djumwa emisomo ikao ndo wandzo wasome, ba ngamina mwana ngwandzo yadunge misomo ya dju, misomo ya université. Hafanya ze ndrongoo zila hanika tsifanya tsimbesheya. Izo pia إن دل على شيء, izo pia ngazionesao yauka waye dhwamana yandzizo wana hahe ze ndjema, yandza yaone ze ndjema zaho wana hahe. Yo nde namna ikao Mmadi Mwinyi nguthibitisho, ne djahamada ngaritarajiyao wake wendji, harimwa madhwamana wandzo wana hawo, wawadundzize ze ndjema. Mmadi Mwinyi ngwi dhwamana ikao kapvatsi za hadja za Valence za ndani na za pvondze ila nuka Mmadi Mwinyi yuka premier harimwa owazihimiliya. Mmadi Mwinyi, omdji wa Valence uyenshi harimwa mahaba na mwelewano na mwishiliano, kaudjandjiya harimwa fitna, illa baada Mmadi Mwinyi yaroha yasa Komori vacances, hwenda hadja parce que ze ndrongoo zidanganyiha. Bahi ho hudja, hasontsi pia rikaulinda ukaidi mndru ikao ngudjo redjeyi, yadje yatsanganye omdji wa Valence. Mmadi Mwinyi, mengoni mwa ze projet yakanazo, baada yadja yaparisa le fitna la ndjia no mdji wa Valence, hakana ze fikira za ukaya pare mufti Ali Muhammad Kasimu, yadje yatriye suluhu harimwa omdji wa Valence, yatsanganye omdji wa Valence. Mmadi Mwinyi wesa Komori. Kadjasi habahi ya kambo ela tsi wakati wahahe Komori, sha hende hawashiya owana hahe. Izo pia ndo zithibitishao ya uka waye dhwamana, waye mlezi wa dunia na akhira. Mesilamu watukufu, Mmadi Mwinyi haka mndru waho wandru wontsi. Unu shahidi rangu ka ivumbuwe ze ndjema zaho wafu wahatru. Rishuhudiye na ushuhudiza ze ndjema zaho wafu wahatru. Mmadi Mwinyi haka mndru waho wandru wontsi. Ye baina yahahe na hayina mndru ikao hadjoshinda yamzaya harumwa wo mdji wa Valence, yo uyenshi ye baina ya mbaba na mwana. Ye baina yahahe na bani hahe, yo uyenshi ye baina ya mwandzani na mwandzani. Yo tsi fasiri ya ukaya kayadjo mkiniha, ya ukaya hayenshi ye baina yahahe na bani hahe, ya ukaya kwadja paro vurana, yo nde namna. ذلك ولو شاء الله لجعل الناس أمة واحدة ولكن لا يزالون مختلفين إلا من رحم ربي ولذلك خلقهم. Mnyezi Mungu hamba ukaya nge Mngu hako handza hadjo djaaliya wanadamu wake namna ndzima, أمة واحدة, wake umma ndzima, watsiparo djo vurana, watsiparo djo ikhtalifiana. Sha Mnyezi Mungu kadjandza namna iyo. ولكن لا يزالون مختلفين. Wanadamu kwana urantsi ikhtalifiana fikra, ho vurana wakati, baada pvo no djitsanganya. Yo nde namna ikao zika uparahaniha. Yo udjo uvura na ndaina baniha, sho mdru no fikira, mreno mahiyo makati, sha baada yapvo kadja paro urengeza ndrongoo zila yazifanyilwa kaya, inu mbondzi ya umani, ye baina hangu ni mdru djina, ye udjikurubisha hosoni mwe mwananya, ne bani hahe, ni wede namna ya kiubinadamu na kiusilamu. Mbali mwinyi, hakuhandze dini ya Mwenyezi Mungu, no handzo wanazioni. Ikawe ze darasa zidjiriyo pvahanu, yaka utre fikira yahe ze darasa mbali mwinyi. Mbali mwinyi handzo wanazioni ha daraja kiasi kutosha. Kapvatsi mnashioni yako udja harumwa mdji wa Valence illa ndo ka mbali mwinyi henda mbiyo ya djula nende naye. Mbali mwinyi, hata ihwaso idaraja ukaya, hata idarasa ya mwiso ya juzi yaka udjiri Valence, raha idjaka hafu nde ya mwiso. Bahi, hadjilwa ni udhuri haka uroha yende harumwa mashuhuli yaka Paris. No walo Paris ngwarengo ka wimri yadja harumwa mashuhuli na pvala ula mrika uhaka hudja yadje ya walahi, na si karidjaka udjo ka pvale ngari ensho nda sina mrika uhafu. Weyi mfu. Bahi mbali mwinyi huyarenge TGV ya sihao, hanipara mabofu, ngami harumwa idarasa he roho, sha tsi roha pvanu ngami harumwa mashuhuli, na nalikiwa. Yo piya, ngayonesao le pupa lahahe na handza Mwenyezi Mungu ne dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maislamu watukufu. Zinu zontsi piya ni djahamana zinu. Ngazithibitishao daraja hindrini, position hindrini, grade hindrini, utukufu hindrini, Mwenyezi Mungu ndo yanika mbali mwinyi. Mbali mwinyi, haka usaidiya ze ndjema. Kapvatsi madjilisa mali namna rahamba illa ndo ukaya haka uyahimidiya. Kapvatsi fikira projet ya usaidiya mdji illa ndo ukaya haka usaidiya. Haina ndrongoo zilo ndjema, sha kadja paro kadingoni, harumwa ze ndrongoo izo. Kapvatsi mashuhuli ya kuulalikiwa illa ndo ukaya yo henda. Ika ngenesa hahe yo ulalika wangu wontsi piya, haka uveri roho yahe. Kadjaka na mendo mitsiro mbali mwinyi. Inge nda hupvi dhwamana hama ndoyi. Inge nda hupvi mlezi hama ndoyi. La shaka ya kwadja wanu wo washashi. Na si ngaridjuwao, hama nde namna wakomoro wakohamba, ya ukaya, mri mwema, uka ukomo mahuu, uka uzuwa mahuu. Yo nde hakika. Mwenyezi Mungu hatsauwa yarenge shiumbe shahahe. Hatsauwa yahundrane na mbali mwinyi, na mbali mwinyi kadjaibiwa no mhundrano wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbali mwinyi, maislamu watukufu. Ze ndjema zahahe, ne ze ndrongoo ikao yarihantsiza harumwa mdji wa Valence, ne namna ya enshi baina yahatru, kadjakana mhuu hau mtiti. Kadjakana mdzadze hau mwanamshe hahe. Piya, kapvatsi mndru mbali mwinyi yadjoka ula mkomori illa ndo ukaya haka udjikurubisha hosoni mwahe haho mlauliya wadjulana. Yo nde namna ikao ndo yaka uyenshi. Bahi, Mwenyezi Mungu haka humlipva ze ndrongoo zizo zontsi piya, harinika sinyi harimwa wo mfu wahahe. Ikao wo mfu wahahe, udisi haina mdzima ndasi harimwa wo mdji wa Valence. Tsi ndo tunda tsi parisa ukaya tsi mdji wa Valence bahi. Hauka kapvatsi mdzima ndasi, illa ndo ukaya kadja kubali wo mfu wa mbali mwinyi. Haharaya. Zinika darasa. Zinika msomo. Zinika fahamu. Tsende wandru ye hakika yaho mfu wa Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hauka wakati Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yahafa, ngapvo baadhwi ya maswahaba wakaufikiri ukaya no Mtrume kadjafa. Mtrume yekafu. Iyo ndi namna baadhwi ya maswahaba. Bali waswili daraja yaka mhuu mengoni mwa wahuu wahe maswahaba ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Kadjaka ukubali ya uka Mtrume swallallahu alayhi wa alihi wa sallam hafu. Umar ibn al-Khattab. Hahimi ho msihirini, hamba uka: من قال بأن محمدا قد مات فسوف أقتله بسيفي هذا. Hayina mndru ikao ngudjo hamba ya uka Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam hafu, ngamdjo mpvweshe hitswa ho upanga wahangu unu. محمد ما مات, Mtrume Muhammadun kadjafa. محمد ما مات, Mtrume Muhammadun kadjafa. Illa ndo ukaya Mtrume Muhammad hendo ha Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, hama nde namna Mtrume Musa yendo ha Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, baada yapvo zaroha harumwa mabani Israila, ya uka Mtrume Musa hafu naye kadjafa, bahi wadja wone namna Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam yendo ha Mnyezi Mngu, hende yalauliye Mnyezi Mngu, ngudjo redjeyi yadje yapvweze hitswa, wandru ikao ndo wadjo hamba ukaya Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam hafu. Baada pvala ze ndrongoo ziroha zende zambilwa Abi Bakri, uka diriki umma bo Abi Bakri. Ba Umar hahimi hatowa upanga wahe. Abi Bakri hadja hambiya Umar ya ukaya: على مهلك. Ha utulivu bo Umar. Umar haharaya huishiliya Abi Bakri. Hamba kutsushiya ze ndrongoo ikao ndo wambao, hamba ndaza unishiliye bo Umar. Umar hahara. Abu Bakri hahimi upande hula, hari salamu, hamba: أيها الناس, namnishiliye ze ndrongoo ikao ndo wambao. إنه من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات. ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. Mayina mdru ikao ndo yandjia harumwa Usilamu unu ha uabuda Muhammad, ha urenda upanga, ha undjia ha sababu ya Muhammad, فإن محمدا قد مات. Muhammad haisa hafu, ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. Ama ye mdru ikao ndo yandjia harumwa Usilamu unu ha usibuzi, ha uabuda Mnyezi Mungu, فإن الله حي لا يموت. Mnyezi Mungu ye kafu wakati tsoka yontsi. ثم تلا, baada Abu Abi Bakr Siddiq hasome aya yinu yokaya, وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. Hawasome aya yinu yoka, وما محمد إلا رسول. Muhammad woyi mtrume dje mitrume. قد خلت من قبله الرسل. Pvanu avant yahahe, kabla yahahe, wapviri mitrume mindji ne watsohufa. أفإن مات, eka Muhammad hafu, أو قتل, hau hararwa hitswa, انقلبتم على أعقابكم, ngamdjo uredjei harumwa wo ukafiri. ومن ينقلب على عقبيه, yedjo uredjei harumwa wo ukafiri, فلن يضر الله شيئا, kana ushinda yadhuru Mnyezi Mungu na mbano ngo itsoka yontsi, وسيجزي الله الشاكرين, Mnyezi Mungu ngudjo lipva wenyi ushukuriya ho djumwa misiba ikao ndo yawahundra. Bahi Umar hamba uka, wallahi, tsika hama ila nde c'est la première fois, ila ndo kado ya mwando, nakahwishiya ye aya yila. Maisilamu watukufu. Izo nde zarihundra piya yahatru. Kapvatsi harimwa telefoni ya mdru kaya Mmadi Mwinyi hafu ya swalikisha. Hena mtru, ha, wotsi kada mi naye djana. Wallahi, karidjaka udjuwa. Ya uka pvanu rika urongoziwa na mayiti. Rika urongoziwa na mdru ya hafa. Juzi pvanu kabla ya mifumo wa rere watranga. Na mwanamshe wahatru. Yafiwa ne mwana hahe ulo Komori. Mawalidi. Washikombani ya washi. Bahi pvo randa iho, ho tangani tsika upveheze dua. Litingula kaya pvo na diso dila, ra diso dila. Bahi Mmadi Mwinyi hali hata yende yahima yakauraidhi ya usiku uwo. Hakauraidhi yaka yenye, basi madhwamana, yenye ngaridjo huzisiwa, haswa tanda mafundi. Ze nyimani zilo hunu, mivurano ilo hunu. Karidjaka udjuwa. Bahi wakati kaono nakauvumbua ze aya, ze hadithi, wakati kaono nakauvumbua ze dua, ikao ndo zihusishao ya uka Mnyezi Mungu na rehemu, wakati kao ndo ridjo waswili ho makaburini, wakati kao ndo ridjo udiwaziwa ne ze fami, Mmadi Mwinyi hadumbi ya zililo na ulila. Maisilamu watukufu. Wo, ula Mmadi Mwinyi. Sasi leo ridja rihimi pvanu, ngaritowao mahadisi ya uhayati wa Mmadi Mwinyi. Iyo nde namna yabaki harimwa walo na Mungu. Karidjaka udjuwa, karidjaka uzela, ya uka dja zinu, zo djuwa hudja surprise, be ko ngarizidjuwao. Sa zinu Mnyezi Mungu hafanya haya ndziya yahahe. Hata uwa ye shiumbe shahahe. Mmadi Mwinyi, Maisilamu watukufu. Mengoni mwa le kalima yalirongoza owa Farantsa piya. Juzi pvanu kabla ya mifumo pvanu. Nde shuhuli ya mwiso yaka Farantsa ikao karitsina mwezi. Mmadi Mwinyi hahima kopveha kalimatu shukr. Haka ushukuriya, bahi hatowa kalima yapvo hamba uka enyi bo wa Farantsa, ande wapveha harimwanyu, udjo udjuso mhono, yalo tayari ridungane rende mbepvoni. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Namwangaliye mwiso mwema. إنما الأعمال بالخواتيم. Ndrongoo ndo mwiso. Mwanadamu yodjo handisa nayi hadja hata hadje lera ya mwiso, hadja songoha mndru wa mbepvoni. Mwanadamu yodjo handisa hata hadje lera ya mwiso, hadja songoha mndru wa mroni. Apvenge, eka mndru ngena za umeya, mndru natarajiye yahise yandru handza ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmadi Mwinyi hamba ukaya ando pvi bo wa Farantsa ulo tayari, ridungane hwenda mbepvoni, sisi randisotseha. Indo pvi uso tayari ukaya ridungane hwenda mbepvoni. Hamba apvenge ulo tayari, ngena djitayarisha ridjerende Lyon, harimwa majlisi yalo iho ha usaidiya dini ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rirenge ukandi izo langu tino pupara ya majlisi yaliyo ha usaidiya dini ya Mnyezi Mungu, na ula komba ndrongoo za kweli, pvala rikurongoziwa ni malaika ya Mnyezi Mungu, rikaurongoziwa ni mayiti ya ukaya, mi ngamendo mbepvoni, apvenge ulo tayari nadjuso mhono ridungane, ridjerende harimwa mbepvo ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnyezi Mungu na utukufu Mmadi Mwinyi. Mmadi Mwinyi ha mwiso, Maisilamu watukufu. Mengoni mwa eza parihaniha harimwa ho mfu hahe. Wakati kaundru yahisa yahosiwa, yahisa yavaziwa, ze famiyi zimkurubiya, hahwandza wamlahe omlaho owa mwiso, wamwidjana fundi yapvo, bahi wambuwa. Ishe hitswa, mna hindru mtiti, ili watsombusu haudunga ye hadithi ya Abi Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, wakati Mtrume swallallahu alayhi wa alihi wa sallama yahafa, Abi Bakr hambuwa mna hindru mtiti ye bafuta ho zitswani, haka humbusu swallallahu alayhi wa alihi wa sallama, hamba tibta hayyan wa mayyita, hutwahiriha, we unu kandro bo Mtrume, reka ngawe na muo, reka hufu, sallallahu wa sallama alayka ya sayyidi ya Abal Qasim ya Rasulallah. Bahi ye fami wafanya he namna inu, haudunga ye zalawana na Siddiqi radhiyallahu ta'ala anhu, baho wakati kaondo wabuwe dara, wabuwe bafuta, ili wambusu, waparisa mmadi mwinyi hadiso fumbariya. Iyo dalili nkuu, ranikiwa ni wanazioni, ya uka iyo alama ya mndru ya hisandro, ya wa mndru wa mbepvoni handza ha Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hata mpaka ndapvanu. Ngaridjomba Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yamghufiriliye he piya he madhambi yahahe. Yamheze daraja handza ha Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mnyezi Mungu yariwafikishe amali ndjema hudjumwa ze amali kaondo yakaufanya. Mnyezi Mungu yaribadiliye wo mswiba unu haurinika za kheri rahana mswiba unu handza ha Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu yaridjaaliye rifanye maha mindji rahana maha ikaondo yafanya. Mnyezi Mungu yalele wana hahe handza ha Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mnyezi Mungu yawanike msomo wa kheri handza ha Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu yawapvone shari handza ha Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu yawaheze daraja handza ha Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu yasubirishe ze fami, yasubirishe midji. Mnyezi Mungu yaridjaaliye. Hayini wakati kaondo yadjoka uritamani, sha ihundre huka karitsina dhambi itsoka yontsi handza ha Mnyezi Mungu. Hayini wakati kaondo yadjoka uritamani, ihundre he ukaya ngasi mengoni mwa wandru ikao ngwadjo henda mbepvoni pvwatsina hisabu handza ha Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.